Ase enchera y'oboikeranu nigo tokoyachaka bene korwa ase ekaunti ya Kisii, agwo ase omosubati oyomo bw'emiaka emerongo ebere ase erieta Vera Ayora korwa ase ekenyoro kia Motanainye ebunge ya Bonchari nigo akomochigwa ase ogokagerwa komobekera esumo omwana oye omomura bw'emiaka etato ase erieta Jayden Ayora. Negekore getigete abamenyi b'ensemo eyio ase namoichano naboigo ase amayianda ase babeire bagokegikeria chingaki omobere bw'omwana oyio oirwe ase engendu ye nyagetari ya Nyankina ekero bono obotuki bwa ime bwachakigwe. Omoriki oito Ondemo Stephen nabagagoika ase enka eyio na gotwariganeria oroboti orwo ase enchera y'obwagare. Aiga nime ekenyoro kia Mutana C4 abwo ase emambia ya rero, abanyakenyoro baikerwe neng'ana y'ogoichania abwo ase tokoererwa buna ase amatuko a bwango iga, kong'usana na konyora nkorabao gati ya ng'ina omwana na eamate yaye ya ang'e. Mambia twagenda mogondo, kwansa twachia komotura taitabeti. Yaika saa ine iga, twacha ani chitirisa chitirisa chionsi abungete mpaka omorango akabunga na ekeburi. Oyo ng'ina omwana twamanya ore oraire getanda kio kia omura omwabo. Omwana oyo ere, eriogo ekero amonyu amwete, twanyora omwana okendete. Omwana oyo ntwamokagerete na nakore ebinto ebi akorire goikera iga. Omoiseke oye nakumiri, maiga baka abanto baminto mbare aiga abagaka na abang'ina baka abasae mbare aa, bakumirie obokong'u obwo bwabeire aiga, omoiseke onye oyo nabwate emechando kang'a ngokwana arenge. Omwana oyo omoke konya nkomorora tore, tata omwabo okonya kotara nere na mama omwabo. akonya komorageria na komoa kende. Igo konya ntomaeti nomoiseke oyo nabwate obokong'u ime yaye. Eng'ana ya Vera goita omwana oye goetera esumu neng'ana yaromire abange emetwe, ki bakweboria, Ninki kegose kiamogechetie ekerengo eke goika gokora omwana oye bweka bw'emiaka etato? Aro korwa moiso onde rioma naende iyo, nonya nigoro. Igoro omwana naro omobwate omoremabu, nabo asaborete ritoka, rikayia, ng'ina akomobeteria korwa chikoni, otagocha fera bwoyie ritoke, akaboka, akoiyia ritoke bakariera abwo. Omwana marogoba, echae inse atware nkonywa nere, buna ngoikaransa aria nere noo are, tokona gosoria sokoro sokoro. Buna nkoenda kwoyia eng'ombe nabo akoerera sokoro togende twoyie eng'ombe yaito, igo. Mbuya tore konyora nabarabwo. Omwana onye ndiri amanya, tari goita omwana oria, iga are kobogoria nandetera inche omonyene nabo nayekorera omwana oria. Gose airere onde bwensi, amotebie omwana oyo iga, nderere gaki, ribaga akoe omwana esumu omwana agokwa, nere amanye goteba ng'a amanye kwemenia esumu. Gaki abaminto abaiseke mogokina bono gose more ase more, mobase gokora ekabira eyio, mobase goita abana. Afadhali okonye omonto ribaga ogoita. Buna bono omwana buna oria namalaika tabwati komanya konde ng'a mochando ki abwate. Igo abaminto ekero gose ring'ana buna eri riachire, tiga twaritanga, na ekero gose abaibori buna abaibori b'omwana oyo iga okora ring'ana eri iga, ekero gose kero kende omwana oria omwana ogosire, tiga koimokia ejukumu ya okwomana, mwamokwanera ng'ora, egere gose kero kende nanyare koirania ebirengererio biaye inse. Ase bono, nyagosira omwana Jayden nigo agachire ase engendu ya Nyangena, ng'ina, Vera, kobwenigwa ime nyagetari ya Marble Suneka inse y'oborendi bw'abanyanyimbo, nonya obotuki bwa ime kibogendererete. Ogosira kw'omwana bw'emiaka etato Jayden nigo yaretire ogoichana okonene ase ensemo eye ensemo ya Mutana C4 ase abakoreri b'ensemo eye banyare koba bakogikeria bokong'u eng'ana eye ase bono okobori kwarurwe ase abana abaiseke Konyara goikanyana ase emechando baratware, konyara koba bakonyerera ase abasani babo, ase abaibori babo, na ase abanyakenyoro, erio konyora richiibu. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Mutana C4, ewodi ya Riana ward ebunge ya Bonchari, erieta riane Ndemo Stephen.